Rijchariy hermanoy, kanka qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchej qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Llakiykunapi kashaspa Tata Diosman takiy. Ujtawanpis tinkurikullanshataj hermano Benigno. Listoñachu kanki qallarinapaj? Ari noqa listoña kani, hermana Inocencia, kunan día imamanta yacharikusunchisri. Kunanqa yacharikusunchej imatachus ruwananchis tiyan llakisqa kashaspa. Ay, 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 hermana, kusa pacha. Yachankichu imachus pasasqanta hermanonchis Teodosiot? Mana, mana yachani. Ima pasasqari? Payqa llaqtanpi Tata Diospaj qillqanmanta willarishasqa. Imachus pasan uyarishanchik a ver. Munasqa llaqtamasis, runamasis, noqanchej necesitanchej Tata Diosmanta ashkhata. Pay noqanchejta salvawasunchej, pay khuyarikuwasunchej, ima llakiypi kashajtinchejpis. Chayta uyarinapajqa chimpamuychej runamasis kay llaqtayuqkuna kay chaqapi parlarisunchej Tata Diospaj palabranta. Ay, imata chay runa parlamsar? Locojan parlallan imatapis machasqachus. Ay, chay runa parlakunpun, imatapis parlallan paya chaycha hamullan chay lugarmanqa. Hermano Teodosio, wawaykita auto sarusqa nin. Ay, wawayta mana creeymanchu ari. Imaypi kunan kashan wawayri. Hospitalpi kashan nin, haku haku, pusasqayki. Chayri, pay parlan sumaqta, Tata Dios khuyawasunchej nin. Kunan a ver wawanta auto atropellarparin, kunan Dios cuidan nichari, manaqa parlan paykunaqa, parlakullanku. Nicha, mana chari cuidasqachu Diosqa. Usqhayta richun hospitalman wawan qhawamun. Ari kay kunan charqamanchikña kay hospitalman kunan maynaqpitaq waway kashanri. Hermano Teodosio, kay patapi kashan wawaykiqa sala 7pi. Haku qhawaykamusunchik. Doctor, imayna kashan kay wawayri kunari. Ah, caballeroy, kay wawaykiqa necesitan ashka atencionta. Sinchi delicadito kashan wawaykiqa caballeritoy. Atiwaj kunanqa wawaykita parlarichiyta visitarquy noqa lluqsishani waj ladoman. Chaykama visitarquy yachu. Dios tatay qaman noqa k'umyakamuyki. Qalla yachanki kawsayniykupi. Kay wawayta qan sanuyachay Dios tatay. Runasqa tukuyma imanasmanta niwanku Dios tatay. Si Dioswan kaspaqa imajtintaq Dios mana cuidarqachu nispa niwanku. Dios tatay noqa qampi confiani qan ruway. Tukuy milagrosta necesidadniypi Dios tatay kay wawatapis qan sanuyachiy. Chayta mañarikuyki kay ratopi Dios tatay. Ay, hermano Teodosio, ama llakikuychu. Tata Dios palabranpi nin. Llakisqa kaspaqa takirikuy Tata Diosman nin. Hermana, pero noqaqta mana ganas ni kanchu takinaypaqqa. Kay hina preocupasqa llakisqa kani. Ima sunquywantaq takiymari, hermana. Noqa alabarispa Tata Dios qanta qhatimuwanki. A ver, inapis takirisunchik, hermanay. Wañuykamanpis nerqa Señorqa fielpuni kaway sirviwayta. Llakikunaqa qhipakunqanku cielo llaqtaman ripuptinchik. Entiendesunchik ñak'arimanta, entiendesunchik llakimanta. Hermanoy ama desmayawajchu hanaq pachapi entiendesun. Señor hamuspa gloriamantaqa hanaq pachaman pusawasun. Payta rikuspa haqay p'unchaypi chaypi tukuyta entiendesun. Ay, hermano Benigno, imayna rijch'asunki chay hermano Teodosiota pasasqa chay historianri. Ay, hermana, chay hina t'ukunaqa ari hermano Teodosio kawsayninqa. Payqa predicasharqa runasman willasharqa Tata Diospaq palabranta. Ajinapitaq hay noticia chayakamun wawaykita autotropellarparin nispa. Chaymantataq runasqa nisharqanku si pay Dioswan kaspaqa pero Dios cuidanan karqa ari nispa. Runasqa mayta paypa contran parlaykusharqa. Ajinawanpis takirisunaqtinqa takirisharqa ari chay hina confianzawan Tata Diosmin. Chay hina llakiykunas kastinpis a veces mana Tata Diosman yupaychayta atinchikchu llakisqa kaspa. Pero si Tata Dios kallpaqwasinchikqa atisunchik yupaychayta Tata Diosta. Salmista Davidqa ajinallataq payta rikurqa maypachachus mayta payta persiguisharqanku. Payqa Tata Diosman confiarqa. Ari, hermanoy. Ajinata niwanchik kay Salmos libropi 63 aqapi 15 chiqllaypi 4 kaqpiwan munakuyniykiqa kawsaymanta aswan sumaq kasqanrayku simiywan hatunchasqayki kawsanaykamaqa qanmanta allinta parlasaq makisniyta uqharispa qanmanta mañakusaq. Wawqikuna, panakuna, iglesiapi Tata Diosta qhatikuqkuna, Tata Diosman aswan chimpaqtinchisqa hamunqapuni pruebas, nanaykunas, ñak'ariykunas hamunqapuni. Chaypaqqa hermanosniy, hermanasniy, wakichikunanchaq tiyan sumaqta kallpachasqa kananchaq tiyan mana chaypi noqanchaq debilman urmananchispaqqa kallpayuq kana tiyan munasqa hermanosniy. Mana llawchanaykipaqqa sumaqta takiykunasta wakichikuy. Chay tiempo chayamusuqtin qan sunquchakunaykipaq chay Salmos libropi chay yupaychaykunas tiyan chaytapis sumaqta qan takirikunaykipaq kallpachakuy munasqa wawqikuna. Sichus mana chaypaq hina kashanki chayqa Diosmanta mañakuy kallpata. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan mayqan qhelqamanta yacharikusun? Kunanpiqa yacharikusunchaq kay Salmos qhelqaypi kashan 95 t'aqapi ujnin chiqllaypi. Chayta yacharikusunchaq hermana Inocencia. Hamuychaq Tata Diosman, kusiywan, takisunchaq waqaychaq qalwawaqninchikman. Noqañataq awar yacharikusaq. Hamuychik Tata Diosman, kusiywan takisunchik waqaychaq salvawaqninchikman. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunan kutipi yupaychasunchaq kay q'umi seminariomanta 209 yupayta yupaycharisunchaq. Qampaq takisaq Diosnin, mana runaspaqchu, nitaq lantikunapaqchu, qanllapaqña takisaq. Runasqa qhaparinqanku, maypi kashan Diosniyki. Cielopi kashan Diosninchik, tukuyta ruwarqa. Lantikunari ruwasqas qolqe qorillamanta. Runaq ruwasqan kaspari mana atinin kanchu. Diosta munakunkicha, yupaychay payllata, payllami yanapasonqa, paylla sonqochasonqa. Lantikunata saqespa, Diosllataña Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.